Nabi Muhammad malam istimewa meureumpok deungon Allah. Hana geupeugah masalah pribadi. Kan beda that ngon geutanyoe ureuëng biasa. Geutanyoe meunyoe ureuëng biasa meunyoe teungoh seunang, hana ngu. Dah contoh teungoh seunang that, linto barô ngon dara barô ateueh peulami, teungoh meuduek meukem-kem dua, pajan aneuk ipakam salawat ureuëng. Nah. Meunyoe na pih tamong koran ngu. Nabi neuanjurkan geutanyoe bersalawat setelah turun perintah Allah. Peue perintah Allah? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah yang pertama sekali mengucapkan sejahtera kepada Muhammad. Selanjutnya para malaikat menerima perintah Allah untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad. Kapan itu terjadi? Di saat Isra dan Mi'raj. Malam Isra Mi'raj, Nabi Muhammad watée ka trok bak teumpat undangan Allah. Nabi tanyoe geuundang lé Allah. Watée Nabi ka trok geujak intat, ka geudong bak teumpat khitab, artinya teumpat berbicara untuk bermunajah dengan Allah. Allah tak bertempat, yang na teumpat kepada Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad bukan Tuhan. Muhammad adalah utusan Allah. Muhammad adalah rasul biasa. Muhammad adalah manusia biasa. Cuman yang beda, Muhammad itu adalah rasul Allah. Secara fisik, artinya secara manusiawi, sama. Nabi Muhammad manusia, tanyoe manusia. Yang luar biasa bak Nabi Muhammad, Muhammad itu adalah Rasulullah. Maka, kalau seandainya na ureuëng nyang peugah, Muhammad itu adalah Allah, Allah adalah Muhammad, dengan pemahaman yang salah, dan hana mungkin ata nyan benar terjadi. Kenapa? Qul huwallahu ahad. Allah tetap satu. Tuhan sidroe. Muhammad rasul. Jumlah rasul kon sidroe. 313 droe dalam pendapat yang kuat. Jumlah nabi sikati 204.000. Itu jumlah yang telah neubicarakan oleh Rasulullah. Maka Allah bak malam nyan neumeuseulaweuet kepada Nabi geutanyoe. Neukheun lé Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Secara langsung. Soe peugah? Droe geuh Nabi peugah, maté geutreun inan Nabi geutanyoe, itanyong lé sahabat. "Ya Rasulullah, a ra'aita Rabbi, adakah engkau melihat Tuhan?" Neujaweueb lé Nabi, "Na'am." "Kaifa ya Rasulullah, kiban cara neuh?" Neukheun lé Nabi, "Ra'aitu Rabbi bi'aini ra'si, aku melihat Tuhan dengan mata kepalaku. Aku melihat Allah dengan mata ini." Dan Nabi nyang peugah. Peue teuma neupeugah lé Nabi? Allah neuucapkan keu lôn, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Neusambong lé Nabi. Nyang keujeuet Nabi Muhammad sayang geutat-that keu geutanyoe, bék lé takhianati, wahai syedara meutuwah. Teungoh dok Rasulullah meureumpok deungon Allah, Nabi teungoh seunang that-that meureumpok deungon Allah. Tapi Nabi hana tuwoe ingat, mantong geuingat lé Nabi keu geutanyoe. Berbeda tanyoe ngon Nabi Muhammad. Geutanyoe meunyoe teungoh seunang that-that, nyan hana teuingat keu Nabi. Meunyoe teungoh lewat seunang nyan hana aju, meuteubayang teutan keu gob. Teumasok takira gob Nabi Muhammad. Nabi Muhammad malam istimewa meureumpok deungon Allah. Hana geupeugah masalah pribadi. Kan beda that ngon geutanyoe ureuëng biasa. Geutanyoe meunyoe ureuëng biasa meunyoe teungoh seunang, hana ngu. Dah contoh teungoh seunang that, linto barô ngon dara barô ateueh peulami, teungoh meuduek meukem-kem dua, pajan aneuk ipakam salawat ureuëng. Nah. Meunyoe na pih tamong koran ngu. Meutingat teuta, nyai linto barô teungoh taintat, meunyoe na ureuëng peuphon seulaweuet, meuicoh kheun tan lé. Sabab lam ulée kan seulaweuet dara barô. Nyoe geutanyoe, tanyoe teungoh seunang han teuingat keu Nabi. Nabi susah seunang teuingat keu geutanyoe. Kiban cara geuteuingat keu geutanyoe? Neukheun lé Rasulullah. Padahai nyan kan jeuet. Kan jeuet langsong Nabi neupeugah, "Ya Allah, lôn pulan, ya Allah, lôn pulen, ya Allah, lôn meunoe, ya Allah, lôn meudeh." Pakon? Hai ka meureumpok deungon Allah, ka meureumpok deungon Raja, ka meureumpok deungon Peuncipta teuh. Kan talapor ju masalah pribadi. "Ya Allah pulan, ya Allah pulen." Beda teungku tanyoe deungon Nabi Muhammad. Beda tanyoe deungon Rasulullah. Meunyoe bak geutanyoe ka meunan ngku, teutangieng ureuëng meureumpok ngon awak rayeuk-rayeuk. Nyan kalau meureumpok ngon Allah, ngon manusia sama-sama manusia meureumpok. Cuman beda pangkat sagai. Nyang saboh ureuëng biasa, meuseu nyang saboh gubernur ataupun bupati. Nyan item seh. Hana ilapor keu rakyat, keudroe peugah. Pak Bupati, alhamdulillah ka meureumpok dua teuh. Kiban janji droeneuh uroe nyang keu lheueh. Kon ka na yatim sampai rumoh tadi. Idroe meunyoe na yatim seh lagée meunan ka, malam nyoe kumeureumpok kucom jaroe. Ha, jareueng na ngku. Teukeudi meunyoe na jareueng. Tapi maséng-maséng peugah naseb droe. Maséng-maséng peugah keubutuhan droe. Rasulullah geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Kiban Nabi keu geutanyoe. Ya Allah, bék keu lôn mantong neubi seujahteura, neubi seujahteura keu mandum, ya Allah. Bék lôn mantong neupeuseulamat, neupeuseulamat ubena mandum, ya Allah. Wa ala ibadillahis shalihin. Ya Allah, neupeuseulamat hamba-hamba Droeneuh nyang saleh-saleh. Artinya hamba-hamba yang selalu mencari ridha-Mu. Jangan biarkan mereka menderita, ya Allah. Malam nyoe, ya Allah, langsung lôn mohon bak Droeneuh, lindungilah umat lôn, ya Allah. Neupeuseulamat umat lôn dunia dan akhirat. Kiban Rasulullah keu geutanyoe. Geutanyoe hana, ngku meutapike tan, meutingat Tuhan. Nyoe ngon dakwah malam nyoe beuubah teucara meutuah. Kiban cara tapeuubah droe? Jalani saja. Nabi hana geulakée sapeue bak geutanyoe. Bék takhianat geuh mantong. Peue atra nyang ka lheueh geumé lé Rasulullah, tapeubuet bacut-bacut. Dudoe geukheun. Dalam ata nyang tapeugah nyan jeuet keupada doa seumayang. Ata nyang geubaca lé Allah, nyang geuseubut lé, nyang geujaweueb lé Nabi, nyang geulakée lé Rasulullah, dudoe teungku jeuet keu doa tahiyat dalam seumayang. Nyang keujeuet, bak ureuëng hana seumayang, hana peue tajak peugah teungku ata nyoe. Hai lôb. Tiga treuk lôn ulang. Nyoe ata tapeugah nyoe. Bak soe nyang cocok, bak ureuëng nyang tem seumayang. Meunyoe droeneuh hana tem seumayang, bék neupeugah-peugah lé droeneuh umat Nabi Muhammad. Malée gob-gob. Karena Nabi han geuakui ureuëng nyang peugah droe beriman, nyang peugah droe Islam. Kalau orang yang mengakui dia muslim, dia mukmin, tapi dia tak salat, Rasulullah sudah angkat tangan. Nabi menyerah dengan ureuëng hana seumayang. Sampai-sampai Nabi neukheun dalam hadis, "Man tarakati salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong dari kalangan umat lôn, nyoe geutanyoe geupeugah, nyoe tanyoe malam nyoe ka meusapat umat Nabi mandum. Beurangkasoe mantong daripada kalangan umat lôn, nyang awak droeneuh hana tem seumayang, seumayang lima watée hana tem, neuseumayang nyan neutiek-tiek beuh, maka neuingat cara meutuwah geupeugah lé Rasulullah, "Aku tak akan mau bertanggung jawab tentang dirimu nanti pada hari kiamat. Aku lepas tangan. Kamu memang umatku, tetapi Allah mengharamkan kepadaku untuk memberi syafaat kepadamu." Bék lé neukeubah seumayang. Bék lé neupeuteulat-teulat seumayang.